More ići. More ja šta volan jerane. Ajmo, samo ti polako vozi lijepo jer valja čuvat kola, ovo je skupo, jel je za održavat. Pa ja šta? Ja, stani bolan, halo, polako, ti ovako uvijek voziš. Evo čekaj da ubacim u prvu. Ja. Tu izgleda u prvu ide od treći put. Vidi, Boga mi ide u prvu. Od koji put si ubacio? A? Od koji put si ubacio u prvu? Treći put iz prvi. Ja, treći put iz prvi, ali vidiš, tu je tu. Iz prvi u prvu. Ja. Znači, se lako prevrniti. Znači, sad ti voziš. Bravo. Polako ti samo. Daj ti gorđe ona voda. Do vode i nas. Ja, na izvor. Izvor života, ali se ta voda zove. Jeste, voda života. Samo ti polako. A vidi, neš valjda gor sa njim. Oj, čovječ, pole moralo ovo držat, more. Ma more ja šta. Oho. Ga jebe. A to je ta voda, znači kad je se napiješ jednom nisi više žedan. Kada se napiješ jednom mora diviti. Pa eto, dobra su ova kola. Dobra, ajde, sretno, vidimo se. Jesi ti me mogu?